Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ninir Syuryani, NIM 8580955857. Saya mahasiswa UT berasal dari daerah Pontianak. Hari ini akan melakukan praktek praktikum 3 yang kedua, yaitu pertumbuhan dan perkembangan hewan. Adapun alat dan bahannya ada 2 gelas, ada pisang dicampur tapai ubi 6:1 dan juga ada lalat. Baiklah, sekarang kita akan menuju prakteknya. Baiklah, langsung saja kita ke prosedur kerjanya. Yang pertama, masukkan media ke dalam gelas yang sudah ada tutupnya sebanyak 2 sendok. Lakukan hal yang sama kepada gelas yang satunya lagi, sebanyak 2 sendok. Kemudian kita tutup medianya pakai kapas. Kita rapikan kapasnya. Pastikan kapasnya menutupi media dan jangan sampai terendam ya. Lakukan hal yang sama terhadap gelas yang satunya lagi. Jangan lupa bagian dalamnya harus dirapiin biar medianya ketutup sama si alasnya. Setelah dirasa sudah rapi, selanjutnya kita akan melakukan bagian yang paling sulit, yaitu memasukkan lalat ke dalam gelas yang sudah kita sediakan. Saat kita mengambil lalat, pastikan kita harus hati-hati karena kalau tidak hati-hati bisa saja lalat mati pas kita pegang. Jadi makanya kita harus hati-hati. Oke, setelah lalat berhasil kita tangkap, selanjutnya kita masukkan ke dalam gelas. Ini juga harus hati-hati karena bisa saja lalat tersebut terbang. Lakukan hal yang sama terhadap gelas yang satunya lagi. Nah, di sini lalat yang saya gunakan itu ada 4, 2 di gelas masing-masing. Setelah selesai, gelas kulturnya kita tempatkan di tempat yang teduh dan aman. Kemudian kita amati perkembangbiakan setiap hari, pagi dan sore.